Tere! On aika kulata ja reageerita ja hinnata Eurovisioni laula. Ma ei ole sitä videa, et kus ma neid eurokalukosid kuulan teinud. No üks aasta on kindlalt vahele jäänud, sest et ma ei saa raha selle videost. Kõik reklaamtulu, mis siit tuleb, ma saan copyrighti ja läheb nendele artistidele ja vahepeal nad mute'ivad su video ära või üldse kustutavad su video ära. Ja see on hästi siuke peavalu seda videot teha. Aga nüüd, kui mu peamine sissetulek ei ole YouTube, siis ma olen okei sellega, et need artistid ja lood võtavad mu raha ära. Võtke, nautige, tehke selle paari euriga, mis tahate. Lihtsalt palun ärge mu videot maha võtke. Aga ma olen nii palju kuulnud seda see aasta, et tahetakse videot, kus Sydney kuulab kõik Eurovisiooni lugusid ja ma olen väga meelitatud, et teid huvitab minu arvamus sellel teemal, sest minul ilmselt on arvamusi sellel teemal. I love Eurovision! Seega ma mõtlesingi, et võtame need lood ette. Te saate teada, mis on minu lemmikud, mis mind võibolla absoluutselt ei kõiguta. Ja nagu te näete, on mul seljas rämmari pusa, sest et mina supportin Vita Miinust ja Puuluupi. Ja see on veel eriti nagu selle põhjusega mul ka seljas, et kui ma olen TikToki laive teinud, siis inimesed ikka küsivad, et kes su Eurovisioni lemmik see aasta on, jada jada. Ja kui ma ütlen neile oma lemmiku, siis kõik nagu need kommentaarid on mingi, kas sulle Viis Miinust ja Puuluupi meeldigi? Halloo! Mulle võivad meeldida teised lood ka. Ma olen täielik Viia Miinuse ja Puuluupi Stan. Ma jumaldan seda laulu. Nemad ja see laul täidavad see aasta kõik mu Eurovisiooni unistused, mis mul eales olnud on. Lihtsalt, et te teaksite. Et kui ma nüüd siin räägin, et kes on mu lemmikud, see ei tähenda seda, et mulle ei meeldi Eesti esindaja lugu. Aga ilma pikama jututa, pull upime selle video, kus on nagu snippetid kõikidest lugudest ja siis need lood, mis mulle väga meeldivad, neid ma lasen pikamalt, et te saaksite natuke paremat aimu, mis seal toimub, mis seal on. Ja nii ongi. Lähme lugude juurde. Nii! Ma võtsin lahti video Eurovision Official Roundup. All 37 songs of Eurovision 2024. Paneme like iga ära, see on hea aasta. See aasta. Esimene, keda me kuulame, on Albaania. Muusika video lähe. Armeenia järgmine, ma olen täiesti kindel, et mul on samad emotsioonid selle Armeenia laulu kohta ka. Alati on Albaanial ja Armeenial. Esiteks ma ajan need kaks riiki alati sassi. Alati. Ja teiseks, need on alati siuksed nagu võimsad naisvokaalid. On alati need, kes esindavad nii Albaaniat kui Armeeniat. Ja enamus aegadest on need siuksed, et see vokaal on haige. See vokaal on nii hea. Aga see laul ise täiesti mõtetu. Aga konkreetselt täiesti mitte midagi ütlema. Ma võiks rääkida seda juttu ilmaklappid, et ta saaks nagu viisakas. It's catchy, on ju? Absoluutselt. That's it. Ma ei tea. Don't care. Mainin ka siia ära, et ma ei ole kõiki laule. Ei tähendab, ma olen kõiki laule kuulanud, aga mitte süvenenud. Seega, mul on mu omad lemmikud ja neid ma kuulan nagu repeati peale, aga muidu ma väga ei ole süvenenud. Ja puhtud sellepärast, et see laul mulle nagu väga midagi ei ütle, onja. Aga mulle meeldib see, kui palju kultuuri seal on. See on natuke, see on siuke teistsugune lugu, onja. Aga selles laulus ja selles muusikavidas on nii palju kultuuri. See on üldse minu arvates selle aasta nagu siuke läbiv teema. Et väga paljudel riikidel on väga nagu kultuurne laul. Ja nad näitavad läbi selle laulu ja läbi selle esituse väga palju enda riiki. Ja mulle nii tohutult meeldib see. Ja neid lugusid, mis on selle riigi emakeeles, on ka väga palju. Ja see mulle ka väga meeldib, sest et seda Eurovisioon on, sa esindad oma riiki ja see on hästi lahe, et see aasta inimesed esindavad oma riiki looga, mis on siis need emakeeles ja mis toovad ka seda riiki selles nagu shows ja laulus välja. See mulle väga meeldib, see on väga lahe. Järgmisena on Austraalia. Osa, mis see mimud nad siin on. See jääb kohe, kuidagi see meloodi jääb kohe meelda. Aga see muusikavideo, mul on natuke cringe vaadata seda. Natuke veider. Minu arust Austraalian on alati megabängerid olnud. Alati Austraalia on minu arust slayinud Eurolava. Vahel natuke rohkem, vahel natuke vähem, aga siiski slayinud. Ma ei näe siin laulus nagu väga slayimist. Minu arust see on läbi nende aegade, kui Austraalian Eurovisioonil osanenud, kõige nagu nõrgem lugu. Ei vä? Ma ei tea. Ma ei tea, mis seal showst saab ja ma ei tea, mis seal showst tuleb. Aga see nüüd praegu jätis mind küll suht külmaks. Nagu sa
oli selles mõttes, et see meloodia oli nagu nice ja ta jääb meelde. Sellega see suht nagu piirdub ka. Austria, Galeen. We will rave! Rawr! Seda ma olen kuulanud rohkem kui ühe korra. I love it. Selles mõttes, et see ei ole mu kuskil topis. Ta ei ole mu lemmik, mis ma nüüd... Ta ei ole mu playlistis. Aga mulle väga meeldib see siuke 80-ndate vibe, mis selles loos on. Mida ka, minu arvates, on päris mitmes loos selle aasta. Sest noh, 80s coming back. Ma väga meeldib, et see ref on hästi nagu 80s. Anja. Ja siis tuleb full techno beat. See on nii lahe. See on nii lahe, kuidas on nagu erinevaid žanreid kokku lükatud ja kokku miksitud ja mulle täiega meeldib see. See on täiega hea tuju laul. Ma kujutan ette, et on seal lava peale kõik rahvas on nagu ja ma väga valmis selleks. Mulle meeldib see. Nüüd tuleb Azerbaijan. Lahedad need viiulid. Okei, ma ei tea, kas nad valisid siia nagu videosse lihtsalt siukse veitsa kehva osa sellest laulust, aga ta oli nii üksluine. See on nagu ei toimunud. Ta ei täiega siuke Albaania laul, nagu lihtsalt mees esitas seda. Ja vokaalid ei olnud nüüd nii võimsad, kui tavaliselt Albaanial või Armeenial on. Ja ma ei tea, Azerbaijan siuke poolfinaalikas, ma ütleks. Isegi kui sinna nagu mingi mega show taha teha, siis ma nagu ei kujuta ette, et see laul finaalis oleks. Aga töösõnumeid tuleb, ma võtan neti välja, et ma keskenduks sellele tööle praegu ja mitte teistele töödele. Selge. On nii lahe, nii palju mikrofone, see video on ka nii lahe, nii aga. Peaks tegema mingit, võtta shot iga kord, kui ta ütleb before the party is over. Nad valisidki siia videosse, nagu Eurovisiooni enda videosse, klippi sellest loost, kus ta literaali ütleb sama asja 20 korda. Te oleks võinud anda mulle rohkem, aga see laul mulle meeldib. Musti, sa juba näed siit videost ja sa kuulad sellest laulust, et ta on nii selle laulu sees. Ta nagu elab ja hingab seda laulu. Ja ma jumaldan esituste ja artistide ja laulude juures seda, kui see artist on väga oma laulus sees. See on mu lemmik asi ja see on see, mis minu jaoks müüb laule. Ja tema müüb. Ta müüb mulle maha selle loo. Ta ei aga võiksid tuua sinna lavale ka selle elementi, et ta on nagu 100 mikrofoni ümber ringi, lihtsalt mulle väga meeldis see siin. See võiks seal lava peal ka olla. Musti, tean, et sul tegelikult on lavaplaan kindlasti juba paigas, aga kui sa seda videot vaatad, pane see, mis ma ütlen AI-sse tõlgi enda keelde. Take the microphones, all the microphones on stage, all of them, take them. Mulle väga meeldib see. See on suuke, noh, ta siis kõige, before the party is, nagu ta laulab mulle seda, minule nagu. Oh-oh, meil on järgmisena Horvaatia, baby lasagna, ram dim dagi dim. Ärme vaata seda muusikavideoklippi siin. Vaatame ta esitust, millega ta võitis. Natuke pre-storyt, enne kui me selle loonja lähme, miks me üldse kuulame seda territoriaani, on see, et teda ennustatakse teisele kohale hetkel. Ja seda ennustati pikalt esimesele kohale. Nüüd kuulame ja siis räägime. See baby lasagna võtab kõik mu rahad ära praegu, ma tean. Ta paneb copyrighti mu videole, ma tean. Las ta paneb siis. Baby lasagna võta. Võta need eurot. Vaadake, kui lahe siin juba kõik on. Esiteks, see on nii nagu suure energiaga ja siin laval on nii palju kultuuri jällegest. Ma olen valmis seda tantsu hüppama seal. Ta on kerime refraani, ne? Waaaaaa!
mun lemmiklyrikka sillä alustalla nyt. Please meow back. Mitä sä teet laulu? Ja sä teet siinä sanat meow cat, please meow back. I love it! I love it! Kuule, odottakö vielä? Vaatakö nyt sitä? Leikit. Chikat, tassittaks yle lavaa? Okei, me ärme kuule sitä rohkem. Baby Lasagna sai juba väga palju tähelepanu minult. Ma ei arva, et see on Eurovisiooni võitja. Ma nägin TikToki, kus räägiti, et te kõik võite juba oma hotellid ja lennud Horvaatiasse ära pukkida, sest et see on suhteliselt kindel, et Baby Lasagna võidab. Mina ei näe seda. Ma ei näe seda lugu kui Eurovisiooni võitjat. Ta on nagu lahe ja äge lugu, mis tõmbab rahva käima. See on cool. See Baby Lasagna on ise produtseerinud selle loo, ta on ise kirjutanud selle loo. See on nagu puhtalt tema töö. Kõik, mis on mega vinge. Ma alati austan väga seda. Aga ma ei tunne, et saaks võidulugu. Ma ei tunne, et see oleks nagu, et ma nüüd hääletan selle loo poolt ja Baby Lasagna Horvaatia võidab ja ma järgmine aasta lähen Horvaatiasse. Ma ei näe seda oma nagu vaimusilmas. Samas ma jällegist ei näe üldse, kes võiks võita Eurovisiooni. Mul on kindlasti need, kes ma tahan, et võidaks. Ja kelle poolt mina hääletan. Aga ma tunnen, et ei ole siukest kindlat võitjat. Et noh, eelmine aasta sul oligi, sul on Cha-Cha-Cha ja sul on Loreen. Ja see on nagu terve aeg kindel, et kumb neist võidab. Ja tegelikult see oli suhteliselt alguses juba kindel, et Loreen võidab, aga minu südak ikka lootis. Ma ikka lootsin, et Kääri, mul on seina peal siin Kääri ja sellepärast ma siin üles vaatsin, ma ikka lootsin, et Kääri võidab. Igal juhul, ma ei tunne, et see Baby Lasagna nüüd mingi võidulugu oleks, aga ta on äge. Ta on tõesti äge lugu ja ta tundub ise ka äge. Nii, selle võime skipida minna järgmise looni, milleks on Küpros. Hästi basic lugu jälle, ma midagi ei viitsi nagu midagi öelda selle kohta. Tavaline, see on hea suuke dance breaki koht. Ta raudselt 100%. Okei, see on dance break lugu. Piidi poolest on hea. See dance break osa mulle meil. See on 100%, 1000 000 000%. Jälle see, mis meil oli üle-eelmine aasta Hispaaniaga, eelmine aasta Israeliga. Sul on hot mimu laval, kelle laulus on meelega tehtud koht, kus sa saad lihtsalt tantsida, et seda laulu maha müüa showna. Mitte lauluna. Ta ei müü seda laulu mulle lauluna maha. Ta kavatseb seda laulu tervele Euroopale maha müüa sellega, et ta tantsib eeldatavasti hästi. Ja see on see, mis seda lugu müüb. Nii et ma olen väga elevel, et näha, et mis nad selle showga teevad. Kindlasti mingi valgus käib, on ju tema tantsib, mingi juuksed lendavad, juuksed on tal 100% lahti, 120%, tal ei ole need patsis, tal on need lahti, et kui ta tantsiks, siis need lendleks, sest see müüb, aga lugu kui ise on ju tegelikult lamp. Tšehti. Tõega siuke classic pop lugu. Väga hea, selline self-love, tore nunnu lugu, aga nagu siuke put myself on a pedestal. See koht on hästi hea, selles mõttes, et ma juba näen, kuidas see rahvas seda kaasa laulab seal. Sul on kindlad sõnad refis, mida on väga lihtne meelde jätta, mida on väga lihtne kaasa laulda, see alati töötab. Ja lugu ise on ju ka lahed, on hästi siuke paramoori vaib, noh ta ise näeb välja ka nagu Hayley Williams veits. Et ma kujutan ette, et see on siuke rockilik show, et see lava peal on nagu band, seal ei ole midagi muud väga, noh see ei ole ehitatud selle show peale otseselt. Kõik mängivad, mingi kidra mängib, tema laulab, et sa oled nagu bändikonsertil. Sest ma ei tunne, et selle lauluga isegi toimiks mingisugune mega haige, mingi lavashow. Olgu, järgmisena Taani. Mulle see lavaline teostus siin väga meeldib. Eesti palju valgus tossu, ta on kuskil seal tossu sees. Ta ise näeb ka väga efektne selle kõige sees välja. Aga samas nende teiste laulude kõrval, mis siin nagu on, tundub siuke eespoolfinaalikas. Aga ta on nagu tore laul. Oh yeah! Okei, let's go! Yeah! Yeah! I love this, I love this. Let's
on teidän tiimi. Lähä. I love this minust ja Bulub. Mä arvostan sitä laulua, mulla on niin hea meil, että ne tweetsit. Ja mitte sellepärast, että mä olen biased ja että mä teen tööt nendega ja että tänu neille saan mina ka Eurovisionille. Mitte nii sellepärast? Ma rääkisin seda juba oma Eesti laulu videos. See on nagu kõige parem, kõige autentsem viis, kuidas esindada ühte riiki ühel suurel lauluvõistlusel. Sest kuidas sa esindad paremini Eestit, kui viis minust ja Bulub? Sul ei ole nagu. Teine viis, ma ei tea, kuidas esindada Eestit nii nagu hästi, nagu nemad seda teevad see aasta, oleks, kui sul oleks Ivo Linna, ei tema on käinud, teda ei taha, Anne Veski ja Nublu. Kui oleks Anne Veski ja Nublu koos, võt see esindaks ka Eestit väga, väga, väga hästi. Aga see, et viis minusti Bulub on, see on nii lahe, see on nii äge. Kui ma isegi ei oleks seotud mitte kuidagi viie minuse Bulubiga, siis ma siiski ütleksin täpselt seda sama asja. Nad esindavad meie riiki väga, väga freaking hästi ja see on nii lahe laul ka ja see on nii lahe tants ja mul läheb tuju alati nii heaks, kui ma kuulen ja näen kuskilt, et Eesti on kellegi topis ja loen nagu mingeid kommentaare, mis enamjalt on positiivsed, mis on hästi tore. Et see on kõik nii vinge, see on kõik nii lahe ja mul on nii hea meel, et nad võitsid ja et nad saavad Eurokale. Soome! Ah! Ma arvastan seda lauluga. It's how I live, how I find the wind beneath my wings. See on kõik seda blurs, aga see on lugu. Soome, oh Soome, mul oh Soome. Kuigi Soome valimisel osales see aasta ka Nublu ja mul oleks olnud üüratult äge meel, kui Nublu ja Mikael Gabriel oleksid võitnud selle võistluse ja läinud Soomet Eurovisionil esindama. Ma Eesti oleks üle võtnud terve selle asja. Terve Euroopa oleks Eesti olnud. Ma sain UMK kohal olla see kord ja ma nägin seda showd koha peal ja see oli nii äge, see oli nii lahe. Esiteks, kui keegi teab UMK lore ja kuidas see kõik juhtus ja mis seal toimus, siis tegelikult Windows 95 ei ennustatud absoluutselt võitjaks. Absoluutselt mitte. Mina, kui Eurovisiooni ekspert, võin öelda ja mul on receipts. Et kui see lugu välja tuli, sest Soome avalikustas iga päev ühe loo, kui see lugu välja tuli, siis ma ütlesin kohe, et Vox Populi kõige suurem konkurent on Windows 95 Man. Ja võitjaks ennustati üldse ühte Sara Siibolat, kellel oli siuke loreenilik show ja laul ja hästi võimas laul ja väga hea laul, väga ilus laul. Ja seda ennustati nagu tugevalt võitjaks, aga ta ei võitnud. Ja minu jaoks ei olnud kordagi suurim konkurent mitte kellelegi Sara Siibola, vaid Windows 95 Man looga No Rules. Ja kui sa annad sellise võimu inimestele, et nende hääle osakaal sellest, et kes läheb Eurovisioonile, on 75% ja jüri osakaal on 25%. Hallo! Kas keegi üldse arvas, et keegi teine võidab? Sa annad soomlastele siukse võimu, nad 100% absoluutselt saadavad selle kõige haigema asja, mis seal terves shows on, nad saadavad selle Eurovisioonile. See oli kohe teada. Nii kui nad ütlesid, et rahvahääl on 75%, minu peas tuluka käis ma mingi, ma tean, kes võidab, ma tean, kes läheb nagu. Ja igas riigis oleks täpselt samamoodi, sest et kõik, mida ju rahvas tegelikult tahab, on see, et oleks fun. Sul on fun show, mida on fun jälgida. Sul on laul, mida on fun kaasa laulda. Sa lihtsalt tahad head tuju ja seda see lugu teeb. Ma rääkisin seda Kääria kohta eelmine aasta samamoodi ja ma räägin seda sama juttu ka nüüd Windows 95 Mani kohta. Mul on alati nii hea meel näha, kui heade inimestega juhtub häid asju. Kui inimesed, kes päriselt väärivad midagi ägedat ja töötavad selle nimel, siis see on mu lemmik asi, mida näha, kui headel inimestel läheb hästi. See oli Kääri eelmine aasta niimoodi, ta sai oma suure hüppelaua ja ta on siiani lahe ja hea inimene. Windows 95 Man, kõik, mis ta räägib, kõik, mis ta nagu tervese isiksuse karakter on, seisab selle eest, et who cares? Et kui tema võib Eurovisiooni laval siuke välja näha ja teha, mida ta tahab, siis võid sina ka. Et nii kaua, kui sa ei tee teistele liiga sellega, et sa oled autentselt sina ise, siis go for it. Hea tüüpsu, kas on? Kas on jälle mingi dance break laul või? No? No? Kas tuleb dance break? Yeah, do it. Tunnen, et seal oleks võinud olla nagu rohkem sellest mingit võimsust ja sellest sünget nagu produ võibolla, aga üldiselt täitsa cool laul. Chica on hot, tants on lahe, mis sa ikka muud tahad nagu. Nii, Saksama.
from the silence, screaming for guidance. Who am I fighting for? Ma seda esimest korda kuulsin, ma mäletan, mul ei olnud nagu väga mingit spetsiaalset reaktsiooni selle kohta või noh, ma ei tea, mul nagu ei jäänud meelda see, midagi nagu rääkisin sellest loost, aga nüüd kui ma teist korda seda praegu uuesti kuulasin, mulle tõesti meeldis see. Mulle meeldis see efektid, mis seal taga on, kuidas see välk käis, ma loodan, et nad toovad seda sinna lavashowse ka, et seal ongi nagu mingi tumelilaval, kui see välk nagu lööb tema taga. Laulu ise enesest on ka äge, siuke paneks playlisti küll, veel ei ole pannud, aga panen, ma eeldan. Ta teid sa meeldib, ta võibolla ei eristu selles mõttes kuidagi tugevalt nagu teistest, aga mulle meeldis see praegu. Väga palju sõnu siin laulus. Okei, ma ei oskagi midagi nagu öelda. Viitsi tervet luguga kuulata, ausalt öeldes. Ma itsitasin siin nii palju oli see, et see oli lihtsalt nii stereotüüb. Kõik, mis siin toimus, oli nii stereotüüb. Ta laulab mingisuguse trepi peal, tal on taustalauljad lava peal mustas. Tema ümber laulavad, tema on mingis teises värvis natuke kõrgeval ja siis ta kõnnib sinna ette. See on nii basic, aga ma juba ei mäleta, kuidas see laul käis. Ma võtsin klapid peast ära ja ma juba ei mäleta, mis see meloodia oli, mis need sõnad olid. Aga üks asi, mida ma märkasin. Vaatake, kui ta nagu ebakindel ta siin on. Ta ei vaata rahvast, ta vaatab neid samme, sest et ta teab, et ta peab sealt kohe alla kõndima. Ta vaatab neid taustalauljaid oma ümber. Läheb nii nagu eba... Näed, nüüd ta ka nagu vaatas ainult maha, siis ta peab vastuma. Ta on nii kuidagi ebakindel selle koha peal. Siis kui ta siit maha kõnnib, siis ta on nagu okei, mul on tasane pind all, let me sing. Aga see osa siin ei müün nagu üldse mind praegu. Ta ainult vaatab alla. Ta on nii ebakindel siin lava peal. Tantsijad on ka mõnugi. See ennast olla ma viitsest isegi uuesti kuulatavad. Poolfinaalikas ühe sõnaga. Islandi laul mulle meeldib. Ta samuti selles mõttes, et ta ei ole nagu mu mingites playlistides, ta ei ole mu kuskil topis, aga see laul äratas Eurofändes väga palju erinevaid mõtteid. Esiteks, nagu ta siin videos ka nägite, siin on siukest saatanliku vibe ja mingid rituaalid, jada. Ja miks ta mulle meeldib on see, et ta on nii erinev kõikidest teistest. Ta on nii erinev. Ta on täiesti omas maailmas. Nagu see Bambi Thug. Nii lahe nimi ka Bambi Thug. Nagu kõik ülejäänud Eurovisiooni lood ja Bambi Thug ei ole samas universumis. Ja see tuleb ta showst välja, see tuleb sellest laulust välja, sellest tuleb kõik see, mille ümber see keerleb, see kõik tuleb sellest välja ja see on äge. Ja samuti sõike veits žanri vahetus on see siin sees, mis mulle ka väga meeldib, mida tehakse aina rohkem ja rohkem muusikas tänapäeval. Ma jah, props nagu selles mõttes, et ei panegi teda enda playlisti, aga mul on väga hea meel, et ta on seal, et see toob nagu mingit nii suurt vaheldust. Väga ilusad kõrged noodid. Kui me nüüd kõik nagu poliitika välja jätame siit praegu, siis lauli see enne, sest on nagu okju. Aga noh, ilmselgelt ta ei saa finaali. See on täiesti kindel. Mitte isegi lihtsalt selle nagu poliitilise perspektiivi pärast, vaid lihtsalt see laul juba ei ole finaalikas. Mul sellest loost nagu väga meeles praegu, nam ei ole midagi enda kõrged noodid nagu. Liigume edasi. Järgmine on Itaalia. No ma olen nii vaimis, et seda kuulata. Quanti disegni ho fatto, rimango qui e li guardo, nessuno prende vita. Questa pagina è pigra, fa snodare piano piano quell'età, eppure sono
quella che guarda zero drammi, quasi quasi cambia di nuovo città, che stare fermo a me mi viene la noia. Ah, quella che ne la noia. Muoio senza morire in questi giorni usati, vivo senza soffrire, non c'è croce più grande, non ci resta che ridere in queste notti bruciate, una corona di spine. Ah, armastan Italia lukuseasta. Angelina Mango on yltsä yks nagu isiksuse poolest. Mitä kaikki mä ei tunneta isiksustega? Mä ei teata isiksustega, aga ta tundub väga äge. Ja mulle väga meeldib ta stiil. Ta on mu stiiliikoon olnud sellest ajast saati, kui ta võitis mu näiteks kõige parema kaaslase esimese episoodi Fit. Täiesti inspireeritud Angelina Mangost. Ma käisin eile kaltsukas ja mu peas oli ainult see, et kas Angelina Mango kannaks seda. Kui ei kannaks, see läks kohe ära. Tal on hästi palju nagu karismat. Vähemalt mulle paistab niimoodi, kui nagu kaugelt väljaspoolt jälgijana. See laul on nii hea. Ta on nagu siuke chill, aga töötab. Kui mu käest küsitakse, kes on mu lemmik Eurovisioonil see aasta, siis ma toon alati kaks laulu välja ja üks neist on Itaalia. Ma arvan, et see on mu kuulatuim laul Eurovisioonil see aasta. Peale muidugi viie minuse pulubi. Võibolla nad on isegi neist ette läinud ausalt öeldes. Nii, järgmise on meil Läti! Ja käy tähän seikka. Äge laul, äge vokaal. Ma tahtsin öelda, et ma Tonsi tean. Aga nagu, ma ei tea. Selles mõttes, et mina ei tea Tonsi, Tonsi tea mind. Aga ma olen väga kursis sellega, mis Tons teeb, sest et Tons on universal artist. Plaadifirma, kui ta on Baltikumis, igas riigis, Universal Music, kus mina töötan, siis need Baltikumi riigid teevad väga tihedalt koostööd. Me suhtleme väga tihedalt, meil on koosolekuid, kõik koos Soomega ka. Sa nagu, sa tead, ma tean, mis toimub muusikamaastikul Lätis, ma tean, mis toimub muusikamaastikul Leedus. Ja kui ma kuulsin, et nad tahavad Tonsiga proovida Eurovisioonile saada, siis minu esimene reaktsioon oli kohe see, et teil on olemas see nagu, teil on see koht Eurovisioonil olemas. Ma ei tea mitte midagi sellest loost, aga kuna Tons on hästi, ta on hästi võimas laulja, ta on väga võimas vokaal, oskab väga hästi lava täita, ta on väga andekas selles kõiges. Siis ma kohe teadsin, et kui nad Tonsiga proovivad saada Eurovisioonile, siis see on kindel koht, nad võidavad selle Läti supernova ja nad saavad Eurovisioonile. Ja ma olen hästi hea meel selle ülega. Mulle väga meeldib Tonsi. Hello. Oh, Leedu on järgmine. Швестер гейвас Ах ты да пожисты мана Ставлена покинула Не лохай шоу, не лохай Немножко думая, дарк вай Мы лучше вага мэйдёшь, если дарк вай бай сейчас ise ka see Sylvester Belt nagu vinge isiksus, et ma teiega tahaks näha, mis ta nagu teeb. Kuidas ta on ja milline ta on. Ja mulle väga meeldib Leedu laul. Ma ajan Leedu laulu väga tihti segamini Šveitsi lauluga, aga nüüd kui ma kuulasin neid nagu üks päev, siis Šveitsi laul on kõvasti tugevam, aga teda niisama ei ennustata võitjaks. Noh, me jõuame sinna veel. Aga Leedu laul on ka, mulle väga meeldib. Mulle helistatakse oota. Tere! Sorry, siin ERR helistas mulle praegu, et sorry, ei saanud korra filmida. Ma lähen viie minuse puulubiga Eurovisiooni eelpidudele kaasa, siis nad soovisid, et ma filmiks neile mingit materjali seal. Ikka saab! Nii, kes meil järgmine on? Luxemburg. Mul on väga palju sellest rääkida. Kui te nägite, siis mul ei olnud väga emotsioone näos, kui ma seda lugu kuulasin. Ma olin nii pettunud! Ma olin nii pettunud selles loos. Selles mõttes, et ega ta nagu loona ei ole ju kõige halvem. Aga kui sul on riik, mis ei ole, palju see Luxemburg ei ole nüüd Eurovisioonil olnud aasta kümneid ju. No ma ei leia siit igal juhul niimoodi kiirelt üle vaadates, vahet ei ole ka otseselt. Aga noh, väga pikka aega ei ole Luxemburg Eurovisioonil osalenud ja see oli suur uudis, kui me saime teada, et see aasta Luxemburg on Eurovisioonil tagas ja see on väga lahe, see on tõesti lahe. Aga sellise looga vä? Kas te teete
teette mulle nallia. Te teette suure, suure hiiglasliku massiivisella osaa comebacki. Ja siis te tulette syksyä nagu yli basic looga. No millä jaoks? Kellä jaoks? Mä olin nii pettunut sellas. Niin, Malta. My God, you got that. I got no rules, I count them. Dua Lipa, Dua Peep. I love lots of koppees nendest tantsubreikidest juba ausalt öeldes. See on alati niimoodi. Alati. Me ei pääse sellest mitte kunagi. Et kui mingil asjal läheb Eurovisionil hästi, mis on natuke uutne, siis järgmised aastad lihtsalt tullakse ja tehakse seda sama asja. Enamasti kehvemini. Aga nagu miks on vaja, miks meil on juba mingi 5 laulu, kus mingi brünett, nad on kõik brünettid ka, mingi brünettsika teeb dancebreiki. No miks meil on vaja, ma jaksa, ma ausalt öeldes jaksa. Ma juba unustin selle laulu ära. Tehke, ma ei viitsi nüüd dancebreiki. Vaadatana. See on muusika, see on lauluvõistlus. Mine mujale. I'm so sorry. Moldova. Mulle... Okei, kuulame natuke, vaatame. Ma tegelikult ei viitsi. Mulle see konseptsioon nagu väga meeldib, kuidas nad seal laval on. Hästi niimoodi hästi ilusti nagu. Visuaalselt väga hästi paigutatud, näevad kõik samasugust välja, kõik mängivad viiulid, mega cool. Lihtsalt see laul on jama. Idee ja lava poolest see, mis siin toimub, on äge. Mulle meeldib see. Aga laulis on mitte ühtegi rakku mu kehas, see ei kõiguta nagu mitte ühtegi. Kuigi ma tean, kuidas see käib. See jääb meelde vähemalt. Andake mulle nüüd mingi laul, mis mulle emotsioone kannab, palun. Okei, Hollandilt me saame emotsioone. See muusikavideo mulle täiega meeldib, see on täiega laha muusikavideo. Üldiselt mulle ei lähe väga peale need lood, mis keerlevad hästi selle Eurovisiooni ümber. Et see lugu ongi tehtud nagu Eurovisiooni jaoks ja see on hästi... Saad aru, ma olen kopees nendest sitades lauludes, mis vahel olid. Mõte ei jookse enam. Mul on nii palju kuulatud veel. Aga üldiselt mulle ei lähe peale lood, mis konseptsiooniliselt ongi tehtud Eurovisiooni jaoks, mis oma lüürikas mainivad ja videos mainivad seda, et me teame, kus me oleme, me teame, mis me teeme. Ma väga istusjukesi ja siin videos ka, eks ma veits nagu ikka cringin, kui ta näitab seda, et 12 punkti ja ta ongi mingi Euroopa. Et see on hästi kuidagi selline odav minek minu jaoks. Aga, with that being said, see, et Holland saatis Just Kleini, on absoluutselt geniaalne lükke. Sest et niimoodi sa saad hääli. Sa saad Just Kleini sinna ja sa saad hääli. Ja see on kindel. Ja see, et ta lugu on Euroopa, see on nagu na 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 na. See on nagu meloodia jääb kohe meelda. Muusikavideo on väga vinge. Muusikavideo on väga nagu südame lähedanele kaas. On nii palju nagu isiksuste personaalitid sees. Ta on ise väga cool inimene. Marketing on geniaalne. Outfit on lahe. Eesti on Hollandiga samas poolfinaalis ja Holland lõpetab selle show. Holland on täpselt see lugu, mis võtab Eestilt hääli. Ta nagu sööb neid. Ja eriti kui ta lõpetab show, ta on kõige parem koht terves selles shows. Ai, kellega ma pean rääkima, kes tegi nii? Aga laul on lahe. Laul on vinge. See on vist teiseks kõige striimitum lugu Eurovisioonil see aasta. Ma just kuulsin, et keegi koridoris kendist raudselt kuulis, kuidas ma karjun praegu siin ka vahel aga. Norra lugu me vaatame 100% eraldi, me ei vaata seda väikest klippi, mis seal on nagu. Norra on minu võitja see aasta. See on mu kõige lemmikum see aasta. Ja nüüd me kuulame ja vaatame. I love it! Plaksutatakse. Mul on nii hea meelest lugu praegu kuulata, eriti kui ma olen nii palju halbu lugu, siis kuulata.
jälkeen. Esiteks, mis mulle väga meeldib siin, et nad on vanad. Muidugi ma ei tea, kui vanad nad on, äkki nad tegelikult ei ole nii vanad. Aga nad ei ole noored. Ja mulle nii meeldib see, sest et minu arust Eurovisioon on kuidagi nii läinud nagu selleks, et hästi noored esindavad. Ja hästi noortel läheb hästi, mis on mega vinge. Ja noortel peab hästi minema, olles ise ka noor. Aga see on nii hea näha vaheldust, et sul on terve bänd täis nagu vanemaid inimesi. Juba väikste kortsukestega, üks bändi liiga on full hallide juustega seal. Ja see on nii cool, see on nii cool! Kuulake nüüd, kui refrään tuleb. Olge valmis nagu. Nüüd. Mun kylmä väri nyt on hea päivä. This is so good, this is so good. This is winner material. Kuidas see Camilaga peab laul käis? I love it, I love it, I love it, I love it. Minu emotsioonid Norra esindaja kohta seasta. See on uskumatult hea lugu, see on nii awesome. Kui ma seda esimest korda kuulsin, siis ma ei saanud sellest hypeist aru. Sest ta oli kohe väga hyped. Nagu kohe, kui see poolfinaalis osales, kõik olid müüdud. Ja siis ma kuulasin ja vaatsin ka ja ma nagu ei mõistnud. Ja siis ma kuulasin ja vaatsin uuesti. Ja oi, kuidas ma mõistsin. Oi, kuidas siit nii mõistes. Ja kui nad võitsid, ma vaatsin seda Norra finaaliga. Oh my god. Mul oli nii hea meel, sest et oh my god, kas te nagu kuulete, mis siin toimub, kas te näete, mis siin toimub, kõik see valgus, kuidas ta nagu keerleb seal lauldes, kuidas valgus käib ta ümber, terve see bänd, see, et seal on mingi taimi lava peal, siin on nii palju kultuuri, siin on nii palju seda nagu ajalugu, see on nii äge ja see on täiuslik viis, samamoodi nagu Viis miinust ja Pulub on täiuslik viis, kuidas Eestit esindada, on Koote täiuslik viis, kuidas Norrat esindada. Me nüüd kuuleme natuke veel, sest ma ei pane seda veel aga. Plus tal on nii fucking võimas hääl. Kuulake seda kohta. Iga kord, kui see refrään tuleb, mul on nagu üle keha kümmavärinet. Ja vaadake, kuidas nad nagu kõik need bändiliikmed, tema isa, nad on kõik nii sees selles. Mina Eurovisioonil, kuski kõde eesreas. Koote! Ei tegelikult ma ei ole niimoodi, sest ma siiski toetan omasid. Aga kui te tahate teada, kellele minu hääled lähevad, Kootele, Ulvehamile, andke all kommentaaridest, et kes on teie nemik. Nii, mis meil on nüüd? Poola. Mõnna popikas. Naha õppis. Norm laul. Next! Mis meil on Portugal? Mulle meeldib see, kuidas ta kõik nagu all white fitted ja nende maskid nagu tantsid. Oh my god, kui ilus make! Oot, näita mulle, ma pean pilti tegema sellest make'ist. See on inspiratsioon praegu. Wow! Wow, I love this make-up! Wow! Võimas. Ega mul jah, otsust nagu mingit emotsiooni nagu väga ei olnud. Lame edasi. Oh! Wow! Siin toimub nii palju! Appi! Okei, vau, siin toimus väga palju. See oli täitsa porno siin mu ekraanil ju vahelduseks. Siin vahepeal see oli natuke nagu tuli täitsa... Vaata nüüd, pori! Ma ei tea, laul juba meeles läin ses mõttes. Serbia. Mhm.
aastateks. Sõrbe. Okei, teda ei ole siin 18, okei. Okay. Sest et hästi palju head olema kuulnud fännidelt. Väga positiivne nagu tagasiside on sellel loole. Mind ennast see väga ei kõiguta. Aga jah, eks kõik teavad ise oma järjestused. Sloveenia. Ta näeb nii sarnane selle Poola esindajaga välja. Väga õige, piina neid mehi. Power woman. Jällegist, mul on... Võibolla ma olen lihtsalt väsinud praegu juba siin nende kuulamisest kõigist. Ja neid on isegi vähem kui ükski teine aasta olnud. Aga hästi palju räägivad seda, et oled nii tugev aasta, nii tugev aasta. Minu arust on nagu, ongi nagu kaks kategooriat. Sul on head laulud ja siis on ülejäänud. Ja minu arust neid häid laule on nagu käputäis. Okei, võibolla rohkem kui käputäis, võibolla nagu kaks käputäit. Minu arust ei ole nagu mingi mega tugev aasta, selles mõttes. Ongi need nagu mega head lood, mille tõttu ma ei tea ka, kes võidab. Mul pole õrna aimugi, kes võidab. Siis on need ülejäänud. Nii, Hispaania. Ma näitan teile seda laivi, sest et seal tuleb väga emotsioon välja. Muidu see laul mulle otseselt väga peale ei lähe, siis see, kuidas see rahvas reageerib sellele loole, on crazy. Kuulake seda rahvast nagu juba praegu. Tuosta on nii slei, ta on nii slei. Terve saal laulab seda laulu kaasa. Terve saal. Kuulake refrääni nüüd, kuulake rahvast. Ma tuleb seda koht nagu sorra, siis kõik karjuvad. Oh, no, terves rahvas, sest haivib seda lugu, see on nii äge. Kuulake nüüd. Ja üldse seega, et sul on siuke nagu vana mami, kelle tausta tantsijad on kaks meest korsettides ja muidu paljalt ja kõrgetes saabastes. Okei, nüüd, kui ma seda esimest korda kuulesin, ma räägin see, et kuidas rahvas reageeris müüs mulle selle laulu maha nagu. See oli ainuke põhjus, miks mind kottis see laul. Nüüd, kui ma keskandun natuke rohkem sellele, siis see show, see on nii tehtud Eurovisiooni jaoks. Nad teevad täpselt, mis nad teevad. Põhil eurofännid on kõik queer. Ja ma juba tean, kuidas Euroclubis kõik tantsivad ja laulavad seda surgaga laulu kaasa, kuidas kõik naudivad seda ja kuidas alati Eurovisiooni nagu saal on täis hispaanlasi. Seda röögitakse kaasa, samamoodi nagu seda röögiti siin Hispaanias kaasa, seda röögitakse ka Malmöis kaasa. Ja see on äge, see on nii lahe. Oh my god, Rootsi! Oh my god, Rootsi! Oh, Rootsi on ka üks mulle mikutest saasta. See lava show on mega äge. Ja sitid on jägedad ja kõik see valgus on äge ja Markus ja Martinus on nii jägedad! I love Sweden. Nii äge. Esiteks see on nii freaking lahe, et Markus ja Martinus on Eurovisioonil. Kui Eurovisioon läbi on, siis mina olen Markus ja Martinuse best friend. See on minu suur plaan. Saada nende parimateks sõpradeks. Aga see laul on äge, see on mega äge. See show on äge, mulle väga meeldib. Neil kindlasti 100% läheb hästi. Nii, Šveitsi on järgmine, ennustatakse võitjaks hetkel. Meeldib see isiksus, mulle meeldib Nemo, kõik see, kes ta on, keda ta esindab, kuidas ta liigub, kuidas ta aktiib on nii lahe, mulle väga meeldib. Mulle mind absoluutselt ei heidutaks, kui Šveitsi võidaks Eurovisiooni. Ma arvan, et on ka aeg, et Šveitsi võidaks Eurovisiooni. Nii, Ukraina, I love Ukraine. Kõik need head pandi siia lõppu, sobib. Happy, go!
Rappi solo! Give me rappi solo! Siinä on yksi kohta sellaisessa laulussa, mitä mä tahan, että kindlasti näeksit. Sen hästi vokaalipohjainen laulu, kun se laulija taitaa ikään ottukaa, kun se lavaa omaa vokaalikaan. Selläkään. Se tanssi lauseesti paljon sitä uutähteliset. Niin aika. Mulle meeldib tää lukka, et on hästi tõsine ja nagu... Vaata hinga sisse. Okei, ma pean väga panema seda tuttavad mu raha. Ma arvan, et Ukraina on mu top 3 seast. Kindlalt, mul väga meeldib seal olnud üldse Ukraina Eurovisioonil nagu. Kuidas Ukraina ainult sleep? Nimetage mulle üks halb laul, mille Ukraina on Eurovisioonile saatnud. Nad iga aasta tulevad ja teevad. Ja neil on alati nii palju seda nagu kultuuri ja seda riiki nagu nende muusikas sees olgu see siis läbi keele, läbi show, läbi sõnade. Mulle nii meeldib Ukraina seast. Ukraina teenustati alguses pikalt võitjaks. Aga noh, siis kui kõik laulud on väljas olnud. Meil on viimane laul, milleks on Inglismaa, Olli Aleksander, Dizzy. Won't you make me disinformed, your kisses, will you take my hand and spin me round and round till the moment never ends. Make me disinformed, your kisses. See on siuke pop-laul, mis töötab. See on teised pop-laulud olnud, mis minu arust nagu ei tööta selles mõttes. Nagu. Ma ei tea, kuidas Ollil läheb Eurovisioonil. Selles mõttes, et sul, no, ta peab ikka nagu ägeda show siia ümber tegema, et see töötaks. Muusikavideo on mega lahe. See on üks mu leemikuid muusikavideod, mis ma kunagi näinud olen. Aga ma ei tea, kuidas seda tuua. Et kuidas ta nagu toob selle lavale. Ma loodan, et hästi. Ja neil on nii palju kahan, et toovad selle kindlasti hästi lavale. Aga selle joovul ümber on ka hästi palju nagu kaheltisi arvamusi, kes on, noh, et see on flop ja kellele see väga meeldib, mulle see väga meeldib. Mis on kõige ägedam selle juures on see, et sa näed, kui väga see inimene tahab olla Eurovisioonil. Isegi kui see lugu veel väljas ei olnud ja ta announcis, et see on tema, kes esineb, siis ta oli nii nagu excited, et seda uudist jagada. Mul on nii hea meelda üle ja see laul on ka hea. Võt, aga! Phew! Kõik 37 lugu on nüüd kuulatud. Minu kõige lemmikumad on Norra, number 1, Itaalia, number 2, samuti Ukraina, number 3. Ma ei tea tegelikult, kas nad on nüüd niimoodi selles järjekorras, et 1, 2, 3. Võibolla on, võibolla ei ole. Väga palju hakkab olenema nagu showst endast ka, aga need on mu nagu top 3, mis siis ei ole Eesti. Ärge nüüd tulge ründama mind jälle, et sulle siis ei meeldi, kui see 5 minusti pulub, see ei käi nii. Mulle võivad meeldida ka teised lood. Andage mulle kommentaarides teada, kes on teie lemmik see aasta Eurovisioonil ja kes te arvate, et võidab Eurovisiooni. Need on kaks väga erinevat asja. Pange samasse kommentaari nii teie lemmik, kui kes te arvate, et võidab. Ma loodan, et teile see video meeldis ja ma näen teiega järgmisel nädalal, mis video tuleb väga äge. Ma loodan, sest ma ei tea, kas ma julgen vlogida. Ma tahaks julgeda, aga eks näis. Igal juhul, ma näen teiega enda järgmises videos. Bye!